Laizing ni, July 16. Tuni a ding Korin khatna a lian 12, a neu 12 pan 27. Mit in khut kiangah, "Nang kong kisam kei hi," ci thei lo ding hi. Korin khatna a lian 12, a neu 21. Na kisap kua hiam? Kimawlsiam minthang a thagol khat in zo dingin a kimuan champion kituhna ah pai dingin vanleng tungah tuang hi. Vanleng tanu khat hong pai-in, "Sia aw, tutphah kawng gakgak in," ci hi. Aman, "Superman cihte kawnggak kisam lopi," a cih leh, tua nu in tang khat zong lei-ah kiasak loin dawng kik ciatciat a, "Superman-te vanleng kisam lopi, na kawnggak gak hoh in," ci hi. Lawhcinna khatpeuh in kiletsakna lungsim hong neisak thei hi. Tutphah kawnggak zong kisam sa nawn lo. Hong gen ding vanleng tanu zong kul sa nawn lo. Mah le mah a kidon thei cih lungsim hong guan thei hi. Tua lungsim pen pawlpi sungah i ken leh mit in khut kiangah, "Nang kong kisam kei hi," ahi kei leh lutang in khe kiangah, "Nang kong kisam kei hi," a ci tawh kibang ding hi. A taktakin pumpi nate khat ta a kisam vive hi a, pumpi na a gina lo tawh a kibangte a phamawh teng na hizaw hi. Eite pen khat le khat a kihuh itna khua le tui sunga a nungta khawm Pa, Ta, Kha Siangtho, nam thum pawlkhat Pasian lim le mel sunin hong kibawlte i hi hi. Mah le mah sunga kizopna cingtak tawh a om Pasian in i nuntakna sungah hitaleh, pawlpi sungah hitaleh, mi tawh kizop nadinga hong bawlte i hi hi. Eite a kibangkim i hi kei a, tua zong thu hoih khat ahi hi. A hang pen pumpi bup mit bekbek hi zenzen leh koi pan khua za ding i hi hiam? I vekpi in i kibat loh hangin i vek mahin kikhenkhia thei lo hi hang. Na kihelna tualsung pawlpi ah kua in nang hong huh hiam? Amaute na phawkkhak lam, na muhkhak lam, amaute kiangah gen in. Thu uppih dangte na huh theih nadingin lampi Pasian kiangah dong in. Pasian in bang hangin midangte a kisam dingin eite hong bawl hi ding hiam? Nang tungah amaute panpihna hangin kuate tungah lungdam ko ding na hi hiam? Kong it Jesu aw, nong sehna mun panin midangte ka panpih zawhna